Nimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon nga ingkay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Adda kasuratan mi iti dayta. Anya? Unay kayo matan, mami. Di kailan nagpampanunot matan? Kasano nga ron itan? Isungarod nga agim babagtikak. Tapno saan nakapwersaan ni Rocco. Aha! Da, Kastagayam, ha? ha! Mami! Mami! Mang Rocco! Tulungan ta ni mami! Napukaw na tipuot na! Ariela! Ariela! Pagkata mo ni mami, tailugan mo iti kotse! Itaray tayo sa ospital! Relax! Di ka una agpanik, Anjo. Napukaw lang tipon. Agsubrintong matlang no madamdam. Mabidlan, kayabak nila ba? Tapaypayan na ni Mami, Angeli. Aday ta! Impaturong kong electric fan kini Madam Ariela. Nasakit ngamin di imak nga pay-pay-pay. Ha? Nagkutin ni mami. Nagsenyas, Ma'am Angela eh. Idapam ka no ti electric fan. Ayun na. Aday ta, naidapam. Mami. Nagkidam manang maturog sa manon, ma'am. Kaasimot ni mami. Anyat sakit na aya, ma'am. Adda ka di kanser na. Awan sakit na, nanalabang. Ay, kung naglakit din no da kanser na, tanaglakamot din naglustaw. Dakal ngamin ti parikot na, nana. Di ka di may papan iti kwarta na pukaw na. Di iniskam da. Wan, nana. Ay, nakaasimot nga rod. Ano kasta? Sapay mabagbag titang. Saan ang mabagbag ni mami? Awan pulimi abagtit. Tapay nga rod ang mapukpukaw na may tilimbong ti panunot na nukwa. Ay, iingkaaramido na dagiti trabaho. Panawan na kami dito ka ni mami. Ay, sige nga raw, ma'am. Naimbag nga oras mo, malyaw. Ay, nawaw. Abay, anyat ibagam los biminda. Apay nga da ka manay, nawaw. Awan trabaho kita. Mapanak ijay plaza no madamdama. Amok nga awan trabaho ita. Umayak man mo't makichika-chika. Ay, nawaw, rumwarak no madamdama. At da papanak. Ay, kasta aya. Ay, agkuyog tangaruden. Ano rumwak? Sige. Ang mapan kay ti papanam tamapanak mag iti papanak. Ay, nawaw. Wan. Sayang. Kaya't ka kumapay ang makaistorya. Ado ti istorya ken ka. Ay, uwin ka de. Ag istoryatan taw no madamdama iti pagluganan tang agpaplasya. Ay, nawaw. Mayat ti banding dagiti agulitag dita paraangan, panyang. Ay, nawaw. Wen malyong, nasingpot ni Monre kanya Uncle na Samuel. Pasaray iso timang kadwa iti ulitag na ditarwar no kwa. Ay, nawaw. Talaga nasingpot yaw awir ka, panyang. Uray, inuy-uyungan idi ni Sir Samuel. Idi saan pa yan naatakay? Asikaswon na latta si ka. No sa balilan ni Monre akit. Pagan ano na kumangan nga si kaswante ulitag na. Ay, nawaw. Ay, saan nga min ama nagimula iti sakit tinakam ni Monre, malyong. Katuan mat panyang. Ay, nawaw. Saan na nga ugali ti kasta? Ay, unggayang panyang. Ay, nawaw. Ada na istorya kanyak ni Lablay. May papankin ni Madam Mariela. Tika di may papan iti pan nakapukaw ti limbong ti panunot na. Wen panyang. Ay, nawaw. Agasum data, naga daw tinapukaw na. Napukaw na lang arodan ti kwartada. Sa idikwan, napukaw na pa'y tilimbong ti panunot na. Kalpasan na, napukaw naman ng tipuot na. Ay, nawaw. Agkakanatan ti mapukpukaw kinkwana. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Mangrugin samot nga umapon ni Karmakin ni Madam Mariela, panyang. Makarkarman ka po iti kinaulpit na iti pao. Nukas taman bilang, awan ti pakibiyangan taditan malyong. Ang sapay la kumaa, tamaka amerisen,
kat agbalbaliwan, malyaw. Ay nawaw, para makita ano ang muna tagbalbaliw panyang. Ay nawaw. No bilang tayo baga ni Munring agkasar kayon, umanugot ka kadain anak ko? Siguro, tatang. Ready kan, anaya? Ay nawaw. Awan mo't sigurong tirason asa anak pa nakasagana, tatang. Anaya, anak ko. Umuna iti amin, ada na talagad at trabaho. Ada akon iti husto nga edad. Kan kang runaan ti amin, kap-kap na kakti lalaki apakiasawaan. Ay nawaw. Kaya't mateng ni Munray ti mangikasarkan ka anak ko. Iso na laeng tapampanunutan na ti gastusin na. Angam nagpada kayo adisidido na sumrag iti estado tanda asawa na. Apay no pagtitinulungan tayam ti panagkasaryaw ay nawaw. Ha? Agsimpa kayo kidi, nanak ko. Taditan tumat laeng titong palyaw. Tatang. Pagsaritaan tayon to anasaya atay ta. Tanukas ka siya now. Pagtitinulungan tayon to ti magastos. Saan matamasapol nga yung grande ti kasaryaw ay nawaw? Wen tatang, pagsaritaan minto ana imbagday ka. Ay na, panagkunak aging babagtit laang ni Madam Ariela panyang. Tanoda kami kin ni Ma'am Angeli ti kasangsango na. Limpyo mal, ngamno ni Sir Rocco ti kasarita na. Kaslag pala. Anya? Jak mau awatan ti mapaspasama kanakwada. Mala, basta aramidam lat na ti trabahom lable. Maumak nga rudin nga katkatulong ijay. Ala, agananos ka lata. Basit la panaganosen, makainanakan ton. Sir Samuel, kumusta ka? Ay nawaw. Ay nawaw. Mayat tiisim mo asal. Nasam itiisim mo ay nawaw. Nga kasta. Agragsak ka kiday, Sir Samuel. Ay nawaw. Di mo ay ayin tibagin. Ipakitam akabailam asarang tenda iti panubok adumdumteng iti biyag mau. Ay nawaw. Uwin kastalain ti biyag, sir. Raman ti biyag ti panubok. Ragsak, rigat ang ginawa. Ay nawaw. Pasik ti biyag amin na kita, sir. Ay nawaw. Kakpat maawatan ti bagpagana. At damod di maawatan. Adumat di saan ko ang maawatan. Uwen Jai. Ay wain na uwen sir. Puno da ita sir ay nawaw. Ay wain. Uwen wain. Pasurotak latan na. Jak mau awatan. Ay uwen sir. Ay wain mayat. Ay na. Jak pat mau awatan ti bagbagan. Ay nawaw. Ay uwen nga rota sir. Uwen. Mayat ti kasta. Ay wain. Agpaisaw saray nawaw. Ano nga tatibak-bagan ni Sir Samuel. Ay nawaw. Ay wain. Wain sir. Pudno dayta. Ay nawaw ha. Anat kaya't asawan daytoy? Apay asika ti makakaadda amang bibiyang itikita dagiti negosyo ni Mami. Nakasarinak dagiti tantal ka ni Mami iti negosyo na. Kapilitan ka. Kasaan mo't nga rin ang makabayad ni Mami iti utang na kanya. Kun may sa. At nasaritaan mi akas ta ti mapasama. No saan na makabayad. At akarbungak ang makibiyang kadagiti negosyo na. Ngam saan kumapay mo't nga ita Tamo mo ti kasasaad ni Mami. Ti pa naging babagtit na. Kasta ka di. Ha? Di nakmalilaw ni Mami, Angeli. Maawatam kumamot ni Mami. Aburido. Saan nan ang mapagsusurot ti pampanunutan na? Basta,
Nalawaga pa ng loko tar aramidan ni Mamim, Angeli. Iso nga aramidak mat ngarot, tirumbag. Ang buyak man kat di iti newsfeed ko iti FB. Ni Tita Antonia dito ya. Isoda iti anak na. Kandag iti empleyado na. No kasta, natiludan. Panggap dagayam ti agpak ni iti balasiw taaw. Ngam, nakamagda ijay airport. Ay, talaga gayam nga aramid dan ti mang biktima iti padada at tao. Ay, kasla nakasingsimpot da. Ngambang limlimo da lagayan. Ha, nasayat mo ta natiludan. Maragsakan lakit din ni Mami numaamuan na daytoy. Natiliwan dagiti awanan bai. Anaya, awan ka din ti plano ni Monre nga agsubli ijay bar? Dinan kaya tagtrabaho ijay? Kung na ti doktor na, masampol ka nung atanggadin na anaimbag ti operasyon na. Ah, kasta ka di. Medyo delikado ti operasyon na. Tanaapektaran ti boses na. Saanin akas itisigot ti kinapigsa ti boses na nga agkanta. Ah, kasta ka di. Amangan numapersa ti operasyon na, numaparigat ti boses na. Ay, sa bagay matkit di ah. Talaga ka di asaanan nga agsubli iti poder ti inana? Pinapanaw dan ni Monre iti balayda, Flora. Saan dan apagan ano iti mansyon? Iso nga oray kayat na ti agsubli ijay. Saan damat laangan apagan ano? No kasta, talagang awanan ti pakibiyangan da kankwana. Kasta nga rod, Flora. Ay, kaasimat nga rod ani Monre. Kasanulangatan, nawan kayo ng tulong kankwana. Pagrabangak ti mang tulong kankwana, tanapatugan iti biyag ko ni Monre. Ay, talaga nagasat ni Monre. Dakas kan ka tinagbalin akaayan-ayat na. Pasulmat lang ni Mami, nakapagas na tinagbanagan na ita. Isumot lang tinangipasubo iti bagbagina. Kasta itan ti ibagam, tanaala mo ti kayat mo ka ni Mami. Idi awanan ka, kunamlan asino ka akasayaatan, tada ka sa pulam ka ni Mami. Gam itata nakaramot kan dito'y mansyon, nalastog kan, natangsit kan. Inak kumamot pagpanunutan iti Dakas, Angeli. Amo ni Mami, no kasano ti panagayat kukunkwana. Di kan agin didi, amo kun ti burik mo, Mang Rocco. Awan ti madingar aramidan. Nga mapayakas ta ka, Angeli. Kat, ti aramidam ita ka ni Mami. Saan ka di apanang gundaway ti kasta? Gunggundawayam ti kinakapoy ni Mami maipapan iti kwarta. Saan na pud no dayta, Angeli? Pangaasim, unasam ti Dakas nga atap. Basta dayti ti tandaan, nadalos ti intensyon ko ka ni Mami. Katap no mapanagkak dayta, ikalaysak ni Mami. Anya? Ha! Saan to mapasamak dayta, Mang Rocco? Jack ipalubos! Ariela. Agsarita tayo tinalapat, Ariel. Ariela, pang-aasim. Gusto ko man day ta panagar-artistam. Poston di pa nang luklukom kanya. Nabuking ka lang arutan. Natiliwak nga agar-artista ka lain. Isa pang-aasim. Gusto day ta. Pagsaritahan ta aramidan. No kasano ta aramidan ta, tapno mabayada mo ti utang mo kanya. At na nagtulagan ta, Ariela, iso amasapol amatong palday. Yan tapno di mo matkon. Sige. Oray pagbingayan talangan ti sanikwa na panawan day di Luisito kan ka. Saan kumat nga almanin amin o anya, Ariela? Deal?
Oo, di ka sangit, Ariela. Ano nga iti sangitam? Amo ka na dagsan di pagdaldala nam ita. Talaga kasta. Kasta latibihan at aswerte at amalas. Rocco, sweet ipay. Please, agasawa ta. Rumbang ka di pala asingiran na. Saan ka di ati agasawa? Katnoan nga ti kukwa ti maysa. Kukwa mat ti maysa. Kukwa da adwa. Wen, ngamnoan niya ti saritaan. Balan ta ko ma, Ariel. Talaga ka di asingiran na. Wala. Noota, masapul abayadan, Ariela. Sige. Ilakok lang ang tinaduma asan ikwak. Sa kung tumayadan ti utang ko kan ka. Sige. Mapalin man, Ariel. Rocco, sweet ipay. Apay no isublitan ti sigod alinangan ta. Noan niya ti kukwa ti maysa. Kukwa ta adwa. Anya? Please, Rocco. Di mat ay-ayatan na kasweet ipay. Kat amin akid dawag. Ipaay mo. Ariela, sa bali asaritaan tayta. Di mo iraman ti kwarta, iti ayan-ayat ta. Rocco. Ay, ayatan. Ngamnoan niya kumati saritaan ta, katumpalan ta, Ariela. No kasta? Talaga asingiran na, Rocco? Pasensya ka na. Ngam kapilitan na kasta, Ariel. Tara matagbat nga rin ti kwarta binulot mo. Para itinegosok tayo jay. Iso ala dingita, Ariel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Good news, Mami. Natiliwan da Tita Antonia. Natiliwdan nga agina. Agrubwat ka nga rod. Takuyugan nak, Angeli. Ha? Papananta, Mami? Mapanta iti nakaibaludan dagijay nga awanan bain. Ayop ka, Antonia! Amiga, I'm very sorry. Kalpasan ti amin. Kastalaang ti ibagam. Sorry laang ti ibagam. Awanan ka itibain. Isublim ti liniksab mo a kwartak. Ladingitak, amiga. Awanan ti maisublik a kwartakan ka. Pakawanan na ko, amiga. Di nakaw-awagan iti amiga. Manangalilaw ka, babae. Nagdakkel a kwarta, titinakaw mo kanyak. Awanan ka itibain. Dinadaal mo tibiyag ko. Kapo iti inaramid mo. Ariela. Nagmayat kakutngatan apis iten akas lakuton. Antonia. Ha! Agyaman ka. Tawan paltok ko. Tanuad dalaeng. Pinaltugan ka kuma. Itaypay laeng. Pagbababawi at tinaramid ko, amiga. Uray agbabawi ka. Mabalod kan. Ikaron tinagbasulam. Ayop ka. Agtatakaw ka. Kastulangan, Ariela. Tapno na pimpintas tibingay. Nasaysayat siguro na ilakotan ti sanikwata. Sa tanto pagbingayan ti mapaglakwan. Anya. Tano sana malako ti sanikwa.
Amangan no pangrugyan pa iti santa pag kinaawatan da ito. Oh, Wen, kuna mo na Ariela. Nang saysayat na malako ta amin ang asanikwa. Tagumatang tayo ti sabal. Roko. Ngam no di mo kayat nga ilako. Masapul nga rod, asyak lang ti mangimatun ka dagiti negosyo ta. Talag ti birok ta. Anya. Isun ti pangalaki ti pagbayad mo kanya. Sige. Panunutok pa'y anaimbag dayta. Roko. Mabalin mat, mami. Ila ko yung dagiti sa nikwayo. Ngam saan nyo nga itulok apag gudwaan nyo ti mapaglakwan nyo. Ha. Numano ti utang nyo kankwana, isulang ti bayadan nyo. Wan, iha. Naglaingan ngay, numakigudwaket din kada kayo. Sige, iha. Kan uray to'y mansyon, ilakok tumatad. Ta sumapulak iti sa bali abalay agatang. Wan, mami, iti sa bali a syudad ti pangkitaan tayo iti gatangan tayo abalay. Uray saan una dakkel, basta na pintas. Total, dua tayo matlang agnaed no kas pangarigan. Ha. Anjali, iha. May katlo ni Roko Anya? Ha, day takot ti madikada kayo. Tama naging bubukod lang aro dun day amang Roko. Isupay lang ti pampanunutan nyo. Panaging bubukod tar aramidan na. No talagamat lang nga asawa ti pangibilbilangan na kada kayo. Saan na kayo kumaasingaran iti utang nyo kankwana? Agasam day ta? Puwersaan na kayo amang ilako iti sanikwayo tapno makabayad kayo laang kankwana? Anjali. Dayta ko mati panunutan nyo. Saan kayo basta paalilaw iti day amang Roko? Gangganak ko mamami. Tapag saya atam, ti bagbagakan ka. Si Kakit di Matariela. Si Kapay ang mismo tinagko na kanya. Agasawa ta. Noon niya ti kukuha ti maysa. Kukuha ta doa. Ha. Iso paggudwaan ta ti mapaglakwan iti sanikwata. Si Kakit di. Anya? Kasla din nakibilbilang nga asawa no kasta, Ariel. Umay ka man, kit di sweetie pie. Anyan. Ay na. Italaang manan nga arak upan na sweetie pie. Si Kamot namin. Kanayon ka busy iti kalabas. Basta ha? Namalakot ati sa nikwata. Masapul nga equally divided, one? Alaman laangan. Kasta. Wanan, sweetie pie. Nangagaw ti saritaan da Madam Ariela ken si Roko panyang. Anya ti saritaan talable. Ay na, ila ko dan san jaman siyang. Ha? Kendagi ti daddu mape asa ni kwada. Ila ko dan san. Anya? Angam jak amu ano matulaw eh. Basta kasta tinangag ko saritaan da. Mayat nga ron tilin na ilo da. Kabayatan ti panagsarsarita da. Angam ti sanda nga ama. Ayad da akla ang itisaan unay nga adayaw eh. Ay na, naglawag anangag ko ti saritaan da. Kinakitak no kasano ti kinalailo da. Apay ka no nga ilako da. Jak amu kaslad da nangag ko an naibaga ni Ma'am Angela. Agumatang dan sa kano iti sabali asa ni kwada. Ken umakar dan iti pagnaedan. Pumanaw dan. Ta sumapul dan iti gatangan da pagnaedan iti sabali a syudad. Ay, kasta kaya. Unpanyang. Anya pengi ki damagam. Damagam mo. Tapumanawak matlaang. Sapulan naktumanin di ingrata nga amo. Awanan. Sige, baliwan tan tumanan tag sarita lable. Agsubli ka nga rodan ije mansyon. Sige nga rin panyang. Patuloy akong. Angam, dumagasak pa'y gayam ije balay damal yung tanalipatak pa'y tay may sa apanyok ijay. Ada nga tanimal yung ije balay da. Si maragsama titi trabaho na ita. Ay,
Gayam. Saan nagayam a day of ita? Sige nga raw, maminsan taon. Agsubli aklangan iti mansyaw. Sigay, mapanakaw. Ay, nawaw. No ilakon da Madam Ariela ti Sanikwada. Kasano ngayon ni Monray? Saan da ka din nga ibingayan iti mapaglakwan da? Ay, nawaw. No si bibiyag da di Sir Luisito, sigurado asan na nga ipalubos ang malako dagiti Sanikwada. Ay, amok, no kasanaw ti panang ipatag da di Sir kadagiti napanawan na Sanikwada. Yung ita, ilako dalat na nakaslawan ng yaman na. Ay, nawaw. Talaga rupat kwarta dagiti nga kasawa. Masapaw nga damabingan ni Monray, ta anak mo da di Sir Luisito. Ay, Amalyong. Natayan day di Sir Luisito. Panagkunak, awanan tilaban ni Monray. Nang rona ita, ta pinapanawan ni Madam Ariela. Ay, nawaw. Nang rona no ni Madam Ariela tinakainaganan ti Sanikuan na panawan na. Iso amaramid na Malyong. Ay, nawaw. Uwan mo't kidi Anya nga ngagpaiso tilaban ni Monray ti dayta. Ngam konsensya mo't kumanan ni Madam Ariela dayta. Ay, nawaw. Anak mo't day di Sir Luisito ni Monray. Nagdamot karbangan na Ay, nawaw. Mala, sana bale. At damat tan itinatalgad nga ima ni Monray. Datayon ati magtulong kan kwa na Malyong. Uwan mo't kidi panyang. Ado tayo mo't kidi ngagtitinulong para iti dayta. Ay, nuila ko yung tulman siya, Ma'am Angelay. Papanan nyo ngayon. Diyak amo ka ni Mami. Ni Mami ti agdesisyon iti dayta. Apay ay amasapor nga ilako yung tulman siya. Kat napintas mo't ditaw. Nana, awanan ti pakibiyangam iti dayta. Ha? Ay, sorry. Agdamdamag aklaan, ma'am. Tapapanak to ngayon, no ilako yung daytaw. Kasaritam to ni Mami may papan iti dayta. No ikuyog na ka pa iti papanan mi, wano saan. Ngam, adayo pa yung mapasamak dayta. Taplan-planuan pa lang da Mami ti may papan iti dayta. Saan pa'y asigurado na nalabang? Kasta ka day. Sige nga raw. Basta pakaamuan dakto Doan niya ti pangneddan niya. Wag. Sige ma'am tayo nakadlaban. May samot ay taman nakibiyang. Agpada da ka ni Tata Malyong. Ay, nintumat namin Mami. Di na pilpil yan talalaan na babaunan. Pasig da amin aman nakibiyang. Koan niya, adan, Ariel? Nabiru ka mon titulbag tila kasa day di Luisito? Adyak nga rod masapulanan. Nalipatak tinang ikabila, kroko. Sa pulam anay baga. Kinalkal ko aminan amabalin apang idulinak. Agam awan mat. Ang mga no na iwagat mo. Adyak nga rod ammo. No apay mat ngamin nga itala amalagip ko. Aglat-lati paikit din ti padlak day ta alakasa. Ngam sigurado ka kadi. Adito'y tinangay dulinam kadag iti papeles, Ariel. Wen, di tati nang ikabilan ni Luisito iti titulo ti Sanikuami. Sanikwata, kunam Ha? Ahawen gayam. Sanikuata. Daytoy. Daytoy Roko. Ison sa daytoy ti susi ti lakasa. Ay, iyag mo. Talo ka takon tila kasa. O sige. Lukatamon, Roko. Darasa. Wah, apay ngay. Awan mat dito'y ti papeles tinaga. Apay ngay, Ariel? Dito'y mat ti amok apang idoldulinan day di Luisito. Ngam awan mo't dito'y ti papeles asapsapulan ta. Wen nga rod. Pasig mat labad bado dagito'y adda dito'y lakasa. Dagiti kadaanan abarong dagito'y. Adda pa'y sapsapatos dito'y.
balat a sapatos dagitoy. Oh, Jaske. Nangidulinan na ngay nga ta. Apay nga minadi mo sinigurado ti amin, Ariela. Sakbay anatay day ti Luisito. Ko jakmat nga rod nalaglagip daytan. Kasano nga ro ditan? Kasano ang masiguradom ti amin? Basta, dakkel ti pamatik. Asyak ti nakainaganan ti kinabaknang ni Luisito. Siyak ti asawa na. Rumbang lang arod asyak ti nakainaganan ti napanawan na asa ni Kuwa. Ariela, Pangsapulan ta ngayon ni ti papeles. agrobwat ka, Ariela. At napapananta. Ha? Sa dino? Ijay City Hall. Ijay Registry of Deeds and Assessor's Office. Intakitang ti papeles ijay. Ha? O sige nga rod. Mabitlaang tagrobwatak. Agawa Mariela. Di ka nagpapintas. Sana mabalin nga itantanta da ito eh. Wen, mabitlaang ka di. Sana ka makaruwar dito'y balay asaan anapintas. Iso nga urayan naklabiitan, Roko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipalubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanalabang, sa dino tinapananda, mami? Ay, jak amu mamanjiray. Sandamot ngayon baga no sa dino ti papananda. Napananda nga tamanan? Nagkuyog damot kini Sir Rukaw. Nagdardaras damot arimwar. Sapayag kay wara ti alikaman iti siledda. Noon, isimpakto no madamdama dagijay, ma'am. Si kakaditi nang kalkal ka dagijay, nana? Ay, saan mo't Ni mamim tinangkalkal ka dagijay. Jak amu ata kaslada sapsapulen da itay. Kaslada mapukpukaw asapsapulen da. Kalpasan niya, nagdardaras dan arimwar, akaslada kam kamaten da. Anya? Jak met nagdamdamagan tamabuting at amabugkawan, ma'am. Ala, ingka nga rod agisimpan iti siled ni mami. Kalpasan na, iseram ti siled na, taamang ano da mapukaw ijay. Sa bagay, no adaman bilang mapukaw, sikat ti mapabasol, kasi kalaang mat ti sumsumrot iti siled da. Ay saan ko nga ugali ti makibibiyang iti saan ko ako kwa, ma'am Anjiray. Ala, ingka nga rod agisimpan iti siled ni mami. Wun, ma'am! Mami, nagapan nyo? Nagapan nyo, kunak. Kanapay kasta ti Jaryo asim mangpet. Ada ka di problema? Napan ko sinuknalan ti papeles dagiti sanikwak. Kat, kumusta, mami? Ada problema, Angeli. Ha? Ano ti problema? Saan pa'y matgayam asyak tinakainaganan ti sanikwaday di Luisito? Anya? Nagtalakak matlakit din, asyak tinainagan kadagijay. Ngam ni pa'y matlagayam Luisito, tinakanagan kadagijay. Anya? Nalakalaan dayta, iha? Nalakala nga iremedyo dayta. Mami. Adda ni Roko amang tulong kanyak iti dayta. Naglawak anang ikaw. Saan ka no ani Madam Ariela tinakanagan iti saniko anapanawan day asawa na? Ti kanupay lanatay nga asawa na ti akinagan iti papilays. Ay, ni Panyang. Ay, apay nga ta. Hilaw! Hello, lovely. Inton bigat. Umay ka dito ayan ni Sir Samuel, Ikapay lang ti magbantay kan kwa na. Adda pa panak. Kan nakapakada ti therapist na. Ha? Ay, wala. Apag-isaw. Day off ko intong bigat, Panyang. Sige nga, Rod, lovely. Ay, mabit lang, Panyang. Adamanin nasagap ko, adamang. Anya damang?
May papanitisan ni ko ana panawan day di asawa ni Madam Ariela. Ay na, saan ka noan ni Madam Ariela tinainagan iti papilay? Sa cellphone ti pang ipaghami ti dahil talable. Ah, Agsarita tanto no bigat. ay, sige nga lang. Okay, bye. Bye, Panyang! Agastos dayta, kunamsa. Ado nga min tirikititos iti dayta. Isa makagastos kay tidak kalagatad para iti dayta, Ariela. Anya. No may talag mo kanya. Siya kundi makama mga sikaso iti papeles. Siya gastos, kadaytan tulag pirman ti aramida. Kuyugan kan, Rocco. Sana na masapol at mabandog kalaan. Kasi kami. Siya klatan, Ariela. Sige. Makamu ka nga rod, Rocco. Awanan ba intumat dahi jay nga Antonia? Tinakaw na ti kwartak. Ayop dahi jay. Malala, bye-bye amon dayjay. Ura ag pungtot kay ti kastaunay. Sana na may subli ti kwartam. Jak maliklikan ti agpungtot. Tunggal malagip ko ti inaramid dahi jay nga Antonia. Agsakit ti ulok no maipalagip ti inaramid na. Lipatan mo dayjay kunakmat. Tikit di papeles ti sanikwata ti panunutam. Di ka matanagan. Siya kung ti makamoy ti magastos iti daytoy. Agyamanak, Rocco. Mamin ano ka di nga ibagak kada kayo? Di kay basta agtalag ka ni Mang Rocco, ta saan ang mapagtalkan day di a tao? Angeli, saan akasta ni Rocco? No kayat yo, siyak ti mang tulong kada kayo? Ha? Adaan mo nga sitgan ang mabalin a pagpatulungan tayo iti daytaman. Manen? Inton kwan, iskam manen day tangay bagbagam. Ha? Ha? Nadidigra akon, Angeli. Iso apang nga asim, saan mo nga ipasubo, ultimo ti sanikwak. Mami, Iso abay ni Rocco ti makaammo iti amin. Ta iso ti adda kwarta na ita. Iso ti makaammo iti magastos. sigurado kayo asan na kayo alokwan ni Mang Rocco? Ha? Kasano? No iso ti panginaganan na kadagiti papeles, Mami? Saan na maaramid ni Rocco na ita? Di yun aam mo. Ni Mang Rocco pa iti kunayo? Saan ang mapagtalkan da diya tao? Iso asyakon ti mang tulong kada kayo, Mami. Saanan ni Rocco latan? Nga, Mami. Di ka madanagan. Numatay kaminton ka ni Rocco. Si kanto timang tawid iti mapanawan mi akinabaknang. Ikarikday taken ka, Angeli. Mami. Si bibiyag kami pa'y kan ni Rocco. Isungawan pa'y lati karbengam kadagiti kinabaknang ko. Di mo pa'y mabalin nga alaan ti tawid mo. Urayam amatay kami kan ni Rocco. Samun to alaan ti tawid mo kada kami, Angeli. Ay nawaw, kasta tinangag mo, lablay. Gun malyaw. Imbaga kung kinipan niyang daytaw. Ay nawaw, no kasta. Ay nawaw, ay adda malagip ko Oh, anya dayta ang malagip mo, malyaw. Adda malagip ka Anya nga ro dayta. basta adda malagip ka ay nawaw. Saan na rumba nga mabuam? Sikrito pa'y laing daytaw, ay nawaw. Sikrito may itiaw awir kwa ni Munray. Nagsaor ka matan, malyaw. No agdamag ka kanyak, ibagak amay. Awan ti ilimod ka, ngamsi ka, pasikri-sikrit ka. Ay nawaw, maburbur siya anak nga main. Gapu iti dayta na ibagamnos biminda. Anyat pa ka burbur ka, amnay. Basta, secret niya raw. Basta adati pa ka burbur siya kay nawaw. Abi akas jay. Kasano di jay? Ay nawaw. Sino nga ron niya? Sino ti ay nawaw? Basta, naguguluhan talaga ako. Ay nawaw.
Pusta ti plantasyon, Cleopatra. Ay nako, saruko. Dadakalan, dagiti ka barbaro amula. Pwede na namang maapit yun. Kasta ka. Ay oo, malaking pera na naman no kaskasan no? Wen, Cleopatra. Umat-ado ti customer. Isama sapol mat nga rod nga umado ti mula tayo. Ay oo dapat lang saruko. Paano yan? Dapat lumaki din ang sahod ko Wen, di ka madanagan, Cleopatra. Talaga nga ingatok mo ti sweldo. Ay oo kasi marami ang hirap at sakripisyo ko dyan. Saan na basta-basta ang trabaho ko? Buhay ko ang nakagtaya dyan. Wen, amok day ta, Cleopatra. Di ka madanagan. To talaga nayunak mat ti umentum kanya. Agyamanak sa roko. Okay nga ron. Itulod na ko ni Jay Patad, Cleopatra. Nagsubli ako ni Jay Mansion. O sige, mabit laang. Tatawagin ko ang kabalyo ko sa roko. Anaya, apay na umay kamatsag paminsan Bar. Ha? Ado ti mang sapsapol kan ka customer, friend. Anya? Apay, awan ka diti uray basit la awayam nga umay agkanta ijay. Uray mamidwawan no mamitlo langi ti makalawas. Iranam ti umay no tay awan trabaho mi ti kabigatan na. Ay na, kasla nalipatang paikit din ti agkanta, Flora. Imposible mat daytan na. Alakit din, friend. Uray sagpaminsalaan. Damdamagan na kangamin ni boss kanya. Ay na, kasla maikaw ako nga agkanta. Nabayagan ajak na usar ti boses ko. O di usaram manan. Ay na, da kayo latan. Ado nga ron ti mang sapsapol kan ka. Kan uray ni Monray. Pandan mo kwa. Alabay tainton adwa yami kini Monray. Umay kamin to adwa ijay bar. Promise Wen, promise day ta, Flora. Ay nawaw, manipod nagtrabaho ti anak ko, Flora. Kasla awanan, isem na ngagkanta. Impamay sana matang atensyon na iti trabaho na ay nawaw. Talaga nga rod napatagan kan kwa na ti trabaho na no kasta tatamalyong. Uwan nga rod ay nawaw. Ni Monray ati kayat naman ng tiagtrabaho ijay bar. Ngam saan mat amabalain kapo iti operasyon na. Saan amabalin niya agkanta iti napaot ni Monray. Tamapiktaran ti karabukob na ay nawaw. Pang may siya wenno duwala akanta itan. Ay, kasta nga rod ti imbaga ni Anaya tata. Syakla ko manangam. Ay nawaw. Saneng, tay ay wanak ti boses ko balasang ko. Ha? Iresi-reserba. Tama nga no adan to tinapimpinta sa pagkantaak. Wen Flora, day tay sumikat. Wen no lumatakak to iti hustaw. Ay nawaw. Unique nga min ti boses ko balasang ko. Nagpintas. Ay nawaw. Espesyal ko naman. O anya, Cleopatra. Nagatang ka di amin na produkto tayo? Na-dispose mo amin? Ay oo, sa roko. Talaga mapagtalkan. Kaya mapangnamnaman ka, Cleopatra. Saludo ka talaga kanta. Ay, agyamanak sa roko. Pero, Pero anya? may problema kasi sa roko. Anya day ta, Cleopatra? Inutang nila yung mga droga. Inutang nilang lahat, sir. Anya? Di mat imbagak asaan ang mabalinti utang, Cleopatra? Oo, pero wala akong nagawa sa roko. Nakuha na nila. Anya? Hindi bale. Mapagtalkan naman yung mga customer ko. Saan ang mabalin nga utangan dati produkto tayo, Cleopatra? Sa roko. Inutang na nila. Wala
na akong magagawa? Kaano nga rod nga agbayad ta? Hindi naman matatagalan yun, Sir Rocco. Sigurado mlaan. Taado ti sana mapagtalkan a buyer itan, Cleopatra. Sapay dakkel agat hat ti mapaglakwan iti dayjay. Impautang mo amin? Isa lang kasi na tao yun, Sir Rocco. Anya? Pero huwag kang mag-alala. Mababayaran yun. Rumbang la. Ta saan nga asi-asi agatad ti bayad dayjay? Sir Rocco? Si kati pagbayad at no saan da makabayad, Cleopatra. Ano? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Grabe pala talaga si Sir Rocco. Grabe ang kinamukhang pera niya. Minsan lang ako nagpautang, grabe pala. Mukhang pera talaga. Hoy! Mukhang pera! Ay, nako! Ano ka ba naman, baliko? Nayakig tot daytan, Cleopatra. Nako! Naunag sa ngamin ti pampanunutan. Anya pampanunutan maya? Wala kang pakialam sa akin. Ha? Panawan na ditoy. Kasalungawan pakibiyanga. Asawa kan to. Ang kapal talaga ng mukha mo. Hindi kita pagan-ano. Anya? Ulitin man timbagam, Cleopatra. Ay, naku! Huwag mo nga ron palakihin ang mga mata mo, Makaliplipat ka manin, Cleopatra. Paliko! Di nagpangnamnamain ni Tiawan. Kapailak ti pumatay, Cleopatra. Adon tinapatay ka, tapno mom. Ano? Mom, numano tinapatay ka. Manaw, kunam. Mano? Ay, saan ko ang mabilang? Ano? Iso di nakpadpadasan, Cleopatra. Ulitan. Adon tinapatpatay ka. Yak kaya't ti maluklukaw. Nawatam! Ay, oo, paliko. Siya lang ti pakiasawam. Ay, oo, Owen. Sige, papasok na ako sa kwarto ko. Napabutngan sa tiluka. Namating iti imbagak kinkwana. Suray, Cleopatra. Nukasapulan abutbutngan ka. Aramidan. Tapno saan ka lang nga mapukaw iti biyagkaw. Payakas ta tilang asimang tal, Sir Rokaw. Ada ka di parikaw, Sir. Yalan na kitinalamiis adano. Ayun, Sir. Ang ada ka di parikaw, Sir Rokaw. Ang mga no ada may tulong ka. Anya ti parikot, Sir. Nagapa kayo kaday kini Madam Ariela. Anya ti nagapaan niyaw. May papan ka di manen iti kwarta. Ikan sumanao. Mapan kakit din iti pangibabaunakken ka. Ayun, Sir Rokaw. Kumusta ti pagna ni Mang Rocco, Mami? Jakam mo. Aglaladot asim mangpet. Anya? Addan sa parikot. Damagan nyo tapno amuyo ti aramidan nyo. Jak nga rod makasarita iti nasayaat. Mabutengak. Amangan noong tanak. Kaya't kumati makitinulong, Mami. Ha? No manugot kayo, makitinulong ak amang ornos iti papeles ti sanikwata yo. Mapana kiti amamok nga attorney. Inak agdamag no anya ti rumbang ama aramid. Ha? Sige. Makamu ka, iha. Agdamag kalata. Ngam ni Rocco ti makaamu amang ipagna iti dayta. Papanandaya, Ma'am Angelay. Basta kuyogan na, tanay baglang ada para bitbit ti bag ko. Papananda nga raw, Ma'am Angelay. Mapantay ti ayan ni attorney. Anyat ko ang taigay nga. Adala mapan ko damagan. May papantay ti sani ko anapanawan day di Tito Luisito.
Kasta ka day. Ang aguray ka, Ma'am Angela. Apay at ito ti awag mo itisigod nga asawa ni Madam Ariela. Saan mo ka di nga ama? Talaga ka di kasta ti kinataom, nanalabang? Ha? O siyosera ka talaga? Sigamit, Ma'am Angela. Saan mo da? Saan man natila damdamagam? Mabalin? Sorry, Ma'am. No adda pa ng taaguli magkalaang. Saan atila damdamagam? Ay, no sabali aklaang. Nabayagan a pinapanaw ka. Mapanin tituglip ka. Dapat matlaw mauawag. Di mo't kayang lablay. Ay, nawaw. Hello, lablay. Pengin mawag ka. Hello, Malyaw! Maturog kan aya. Wan ko mga round. Mapanin tituglip ka. Mawag ka mat, lablay. Apay aya, hanyat ibagam. Ay na, urahin na ka maturaw. Kanak pa ngamin ang makaturog, Malyaw. Awan makainistorya. Ang gidan nandun na maturog na madamdama. Maturog tan tamasapa taman nun iti trabaho tan no bigat. Ay, nawaw. Ay mabitaan, Malyaw. Agtarsarita tapay. Ay, nawaw. Rabiin, lablay. Ay, adot ipadamag ko kun ka, Malyaw. Apay, ada ka di ka barbaro adamag, lablay. Ay, nawaw. Isungarod ako na istorya tapay. Ay, nawaw. Anya nga iti ka barbaro kay padamag, maw. Ala, agawa am tag-istorya. Ay, nawaw. Ay na, kaslang tugla pa man Malyaw. Ha? Ay, nawaw. Inton bigat santa na rabi ay. Ay, nawaw. Bitinun nagmad, lablay. Anya di taya. Ibagamon, Ay, inton bigatan ta nalawlawag. Ay, nawaw. Ay, nasapa pa'y. Madamdama ka pa yung maturog, lablay. Ay, ang kita tantulasan no bigat. Ibatawan trabahong no bigat. Ha? Ay, nawaw. Isikamat. Ipabigat mo pa ilaeng mait. Ay, nawaw. May mayat kaming tag-istorya. No makikita mo personal ti kasalitan. Ha? Tingay, ang kita tanto no bigat ay. Bye, good night. Lablay! Mabit lang! Lablay! Hilaw! Hilaw! Ay, nawaw. Talagang inidip nan. Heh! Loka na dyan, lablay, Linukag na. Kalpasan na. Bitinunakbat lang around. Sayang. Jak na amuan ti baro at damag, Ay, nawaw. Ay, nawaw. Ay, panyang, umayak, Ay, ne, sumra ka, Malyong. Ay, nawaw. Agyaman, Ay, nawaw. Kasinsina milaeng kinilablay. Nagkita kayo? Wen, iso ngayon mayat. Tomay ko damagan no nagsarita kayon. Apay aya. Ay, nawaw. Ado tinistorya na kanya. Ne, may papanitan niya. May kadagiti sigod nga amo ta. Ay, nawaw. Anya? Ay, nawaw. Tangay klus tamay. Okay lang mat siguro pagsaritaan ta dagiti sigod nga amo ta niya. Naapay. Anyat imbaga nilablikan ka aya. Kwapan yang. Maipapanday to'y itisan ni kwa na panawan day di Sir Luisito. Ay, nawaw. Anya? Kasla, pagrikrikyaran da ka na. Dagiti papapilas. Yang para itisan ni kwa na panawan day di Sir. Ay, amok daytan Malyong. Anya? Ay, nawaw. Naibagan nilablikan niya ti may papan iti dayta. Ay, nawaw. Talaga rumwarla tati kinarupat kwarta dagijatan luwan niya. Ay na, kasla di ka pala na irwam kadakwada. Sigo din akas jayda, saan aya? Wan matki di ay, nawaw. Kwarta ti pagapaan da, ti pagiinnagawan da. Wan nga raw. Kita imot lang agpaiso teramid dagijatan tawa niya, ay, nawaw. Kwarta nga may ti kapatgan kadakwada. Kwarta laeng ti pagtataod ti ragsak da. Ay, nawaw. Sana kas kada tayo maligrigat. Ano makapangantayon iti 3 times a day. Naragsak tayo na nawaw. Nang runa no kwa. No makikita tayo tay. Ay,
nawaw. Ape, adi mo ituloy ngay. No, kadwa tayo tay. Inspirasyon tayo itibiyag. Ay, nawaw. Kas kumakanya. Kadwak ti anak ko. Wayne, kadwak ti anak ko nga inspirasyon ko itibiyag. Ay, nawaw. Ay, katuan, dahita ti kapatkan, ti pamilya, malyong. Ay, katuan pamilya. Kan na. Ay, nawawaya. Sika talaga. Ala, umay ka man kit di tatulungan na kamang dikos ka ni Sir Samuel. Aldawan, ituloy tanto tagsarita no madamdama. Ay, nawawa. Ay, unayin nagpintas ni Panyang. Di pagpagakot. Siya pa'y dandanin na igalising titilak. Ay, naimbag lagi din at nalapdak. Cleopatra, may asawa to ba? Imawag ni Rukaw, akana ka. Bakit daw? Sabtem ka na iti ilay. Bakit nga raw? Ay, diyak ang buwa. Si Kaki di ko matirumbaga pagdamagak. Ay naku, baka maniningil na yun. Apay, adda utang mo kinkwana. Ay wala, yung collection ang ibig kong sabihin. Ha? Wala akong may bibigay na koleksyon. Koleksyon te? Koleksyon ng tinda ko, Manwaya, adamit kwartak dita. Bulodong pailaan nga. Kaya naman pala, awan pa'y irimrimit mo sa akin. Ha? Tailamlamang mo gayam ang pera mo. Nak maitalag ti kwartakin ka. Amangan no itaray mo. Ganyan kakiti, Wala kang tiwala sa akin. Hindi sa ganon. Manwaya, ti kasapulam a kwarta. Ay, dakkel agatad, Malaking pera ang kailangan ko. Manunga raw. Ay, nako! Huwag mo nang tanungin. Hindi rin kasya ang pera mo. Anya? Barya lang ni Sir Rocco ang pera mo. Ha? Awagan mo nga si Sir Rocco. Sabihin mo na may sakit ako. Na. Anyan ibagak asakit mo nga. Ibagak kaday, ganda kanser mo. Ay, basta. Kahit ano na, Ay, bahala ka na, baliko. Basta ayaw ko munang magpakita kay Sir Rocco. Kasi natatakot ako. Sige. Siya ako, ti makambaw, itikana ka. Di ka madalagan. Malakas ako kay Rukaw. May sala sa okin ko na. Uli kag kunana adago say. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kat, kumusta ang tiilaklakad mo, Rocco? Narikot, Ariel. Anya, Ato arikititos ti kasapulan. Nagastos pa anya. Kan maysa, sikat isapulan da, na sikat asawa da di Luisito. Ha, Kuyugan kan tulangan, Ariela. Dakdakkel ti karba nga mamangipag na iti papeles. Ngam siyak. Tasik ang arot ti asawa da di Luisito. sige nga, Rod. Aguyog tanto ang mga sikaso iti dayta. Suiti pa. Malas. Ay, asino ti malas nga, Ma'am Angela? Ay, siya kaday. Wan siguro, Ha? Apay, ayak. Awan nga rin tiyam amok ng attorney. Ayan na kanungay, ma'am. At damat gaya man iti abroad. Nabayag ka nun ijay. Anya, apay, isulaang ayat ti attorney dito'y Pilipinas. Nagado nga attorney, ma'am. Dayjay laang nga rin tiyam amokan gayam ko. Naimbag dayjay ta medyo close kami. Ay, problema talaga. At dan samanan ka barbaro ang parikot ni mami no kaskasano.
Anya ti problema, Ma'am Angelay. Ibagam bareng makatulong Mabalin ka din na nalabang. Di kan da mag-adama. Tauray anyat ar-aramidam. Awan to apulos ti maitulong mo iti daytoy. Ha, babaunan ka laan. Anya ko mati maitulong mo. Isa mabalin ka di. Di mo dagdagan ti sakit ti ulok. Aguli magkalaktan di ta. Ay, wan, Ma'am Angelay. Ay, anyan. Talaga sa bahay ti ugali dagito nga amaw. Agpapada da man nagtagibasay. Tagibasitin na nagiti babaunan nakasta kamay. Ni, tatang. Nagsapa mo ti panaggalusyon. Ay, Kuwen. Ay, nawaw. Ay, tanda pa panak no madamdama. Ay, nawaw. Ay, nakaluto akon. Mangan kan tulat kan wine. Madamdama akton amangan. Ay, nawaw. Naggatas kan nagtinapay akong tatang. Ay. Da kayong tulatan timangan. Sige. Naguret ay sardeng kuman pa ibiit. Ay, nawaw. Apay ngay anak kao. Isungarod as sinapak tinaglutaw. Ay, nawaw. Tapno makapangan kapay. Sakpay amapan kag trabaho. Ay, nawaw. Agdardarasak tatang. Tada event ita ije plaza. Kat sigurado at traffic manan. Malanga raw danak kao. Ay, nawaw. Agan na jeti irurwar mo Ni Apo Diyos ti kumuyog ken ka anak kao. Ay, nawaw. Agyaman nagtatang. O sige, patuluyak nga rodan. Okay, good luck anak kao. Ay, mapanak man gayam iti silit ni Monray. Ay, nawaw. Kita man ti kabinit na no. Ay, talaga anak katulbad. Tinulbekan na gayam to'y kabinit na. Ay, nawaw. At ako makita Angam, saan abalain? Urayik lagi niyag subli dito'y balay. Ta isuntok, ti pagdamag at iti dayjay. At tamat kayam ti pagsayaatan ti kada ni labli di mansyon. Taadta para ibagay ti mapaspasamak ti jay. Ay, nawaw. Di pa niyang tinangibaon kinilabli jay kay. Angam no maminsan, maburbur siya anak met kinipanyang. Adaw, dagiti aramidan na pakaburbur siya kay nawaw. Angam no agdamag at kinkwana. Di na ba't sumpata na naimbag dagiti damdamag at kinkwana ay nawaw. Grabe nga men, di pa nangisakit na kinimon rin awawer ka. Sakit di ko maatad at damang isakit. When numang taripato kinimon rin. Ngamiso, mati makakaanda no kwa. Isupay ka ti mangising-singasi nga pagadalan minimon rin. Pilpilitan na kiday na inawaw. Ngam, baybayak man langay. Danalabay, talaga akailiw nan ti maadan iti anak. Awan ngamin anak na kahit ay nawaw. Naimbag tulado. No, makiasawan to. Kunak ko ma. Barang makaisang but iti uray maisa. Winudwa nga anak. Ay, nawaw. Tilalablabidak ba? Anaya anak ka. Nakaturturog ka kaday na nawaw. Saan pa'y tatang? Nasapa pa'y mat? Apay, aday bagayo? Akwa, jay. Ay, nawaw. Adala ko madamagakin ka, anak ko. Anya day tatang? Nukas pangarigan ta. Kwa. Ay, nawaw. Kasla. Mabainak mahit amang ibaga. Ay, nawaw. Anya day taaya? Ibagayon at tatang. Kwarta ka diti kasapulan niya? Ay, isaan ay nawaw. Anda kwartak si kamay. Oray kas-kasanaw. Sa anak ama pukawan iti kwarta anak ko. Tawan mo't paggastosak. Di mo mo't ngamin kaya't naggastosak anak ko ay nawaw. Anya nga rod ti kunayo nga ibagayo? Kwa, jay. Adala ko madamagay. No, okay lang kan ka anak ko ay nawaw. Okay, ti. Anya, tatang? No, okay lang kan ka
No, agkursunada akmanen iti sabali. Agkursunada kayo iti. Iti. Ay, kwa. At na kami nakita ka sapatos ijemol ide kalman na nakaw. Kat damagag kumakin ka, numabalin niya agusara kiti kasjaya, inawaw. Ha? Nay, anyat isimam ngay anak ka, ay nawaw. Sigurado kayo sapatos ti bagbagayo akursunada yo, tatang. Wen met anak ka. Wen. Kursunadak agatangin dayay. Kasla kwa ngay, kasla pang bagits mate. Iso adamagig kumakin ka no maibagay kanyag tag sapatos iti kasjay ay nawaw. Ay nang, palpalusot kayo, tatang. Ha? Mabasak kadagit ang tayo. Ay nawaw. Isaan man ha? Sapatos at talaga di ibagbagak ang kursunadak agatangay. Ay nawaw. Ay kaskay. Ay tandaniman na igalisang titilakaw na inawaw ha. Diyos ko aya. Rumwara, Ariana. Oh, papanamro ko. Kunak man no rumwarta ita. Itantan tapay lang ti pagnata. Tanda na patagapapanak. Ha? Sa dino? Inagkitaan tinagatang ko adagay di San Berti. Inakumusta. O sige, mapan ka laeng. Sanak asumurot tamabanugak amagna. Apay, anyat imulat ti ulitag mo ijay. Natnatang samot lang. Masapul pa'y laaya amapan ka. Una, tada na patag na ibagak iti ulitag ko. O sige nga Rod, di ka agbaybayag ha? Orayan ka, Rock. Angelay, mabalinti agswilda. Sana siya ti pangibagam iti dayta ni Mami. Adda nga ta kwartana ya. Kat punanamot ang naiskam amin na kwartana. Damagam kan kwa na Sana siya ti pagdamagam, tawan bibiyang ko iti sweldom, nanalabang. Noong tanak ngay. Saan? Basta kasaritam iti nasayaat. Sige nga raw, Ma'am Angelay. 2 bulan nga minan adiyo inted ti sweldaw. Hasta la ka na ayunan. Dilay aka na ayon ti sweldaw. Nagipaon kayo. Agsasaruno. Paon itoy, baon ijay. Angam na sweldaw, agparigat kayo matamangtay. Ay, anyan. Ni Mami nga ron ti kasaritam, saan asyak? Ay, wag. Sige nga raw, Ma'am Angelay. Madam Ariela, agsweldo ako ma. Tanay 2 bulan ang adiyo inted ti sweldaw. Awan pa'y kwartak. Anya, kasano ak nga roden ngay, madam? Ano sampay ti aguray? Ay, anya matang. Kasanon ngay no saan alibre ti kanal. Di na ulserak ko man, taawan igatang ko iti kanal. Awan pa'y kwartak kunakmet. Yo Raymond, inton umay abulanan ti panagsweldom. Ay unay matang. Di kay pa'y maasan kanyak met, madam. Di ka di makaawat. Awan pa'y ngarod kwartak. Nagaduan negosyo yaw, imposible ang awan kwartayaw. Ha? Pudno ana iskam ti kwartayaw, ngam adda pa'y matlatabirok ti negosyo yaw. Imutan daksamal. Agtal na ka. Awan bibiyang mo kadagiti negosyo. Kunayumat nga may ngawan kwartayaw kat nagadumat ang negosyo yaw. Imposible Urayam amalako dagiti sanikwa. Taigulpik to nga ited ti sweldom. Uray pag-triplyak pa'y no kayat mo. Kanon to pa'y amakalako kayo ngay, nagbayagan ngay. Utangak pa'y laeng ti sweldom. Anya, ay saus at ayamat amaw nga umutang iti babaunan na, madam. Adda siyak nga roday ta. Padasak mat ti umutang iti marigrigat akasken ka. Tapno saan laada kayo amarigrigat ti umut-utang kada kami a rich people. Ha? Sige! Panawan nak dito yan ta iridap ko.
I'm sleepy. Sige, madam. Ay, grabe talaga. Idaw na launay tikas kanyak amarigrigat lang. Ay, grabe matlita, Madam Ariela. Rich people ka now. Ngam di namit nga rod maitad tinagbasit aswil daw. Ay, grabe! Ay, nawaw. Kasta agmat ide, Lablay. Ay, nawaw. Kanayon ang madiliti swildok idi kadakwada. Apay nga rod nagkatawa ka ngay. Ha? Maragsakan kan samot asaan ama itad ti swildok malyaw. Ha? Ay, isan mo't si kamat Lablay. Ay, nawaw. Sa balay, ti pakakatawaak. Ti istoryam nga imbaga ni Madam Ariela. Ti imbaga na a rich people da. Ay, nawaw. Ay na, kasta nga rod timbaga na malyaw. Rich people ka nang, ngam di namit nga rod maitad ti swildaw. Inutang naman. Kasjay, ti kinaagraraman da dya, Madam Ariela, Lablay. Italaang mata nakaraman iti napita sa panagbiag da dya, kay. Ha? Saan asigod abak nang? Diyak kaya't nagsaaw, ay nawaw. Ang damag kang tulaangan kinipan niyang Lablay. Aday ka ka manan si Kamalyaw. Bitinunak manan ako na. Kanayon lakas tatar aramidaw. May mayat no ni Panyang ti pagdamagam. Nalalay nga ang istorya ni Panyang, ay nawaw. Panyang, binaunak ni Sir Dominador, ay nawaw. Sa dino malyaw. Ijay organic farm Inak kano mangala itinatnating kan protas. Para kano ijay restaurant ay nawaw. Kasta aya. Sumurot ka? Ay, saanan. Ay, Anyat aramidak ijay ingay. tapno makita mo dahil a farm nagpintas man si ka. Pasig nga organic timulay ijay ay nawaw. Ay, hinton maminsanan. Amumot nga dabang bantaya ka pasyente. Wen nga rod, palasang ka ngagpaisaw. Ngam adumot ti saw-sawir mo ay nawaw. Sana bale. Okay lang dayta malyaw. Awan problema. Kaano ti pa nagsublime? Makitan to no kasanaw. Inton bigat matla siguro, Panyang. Ay nawaw. Ang damat lugan niya arkilain ni Sir Dominador. Kapangilugan nagkadagitin natin. Nala, aganad kayo nga rod iti pa nagbiyahe yo malyaw. Wen Panyang, agyaman ay nawaw. Sorry, Sir Rocco. Naladaw ako. Hala, agtugaw kan, Cleopatra. Apa atong galawagan kagat naka-off the cellphone mo? Kwa kasi. Wala akong signal, Sir Rocco. Ay, pasensya na. Ket, kumusta ti mutang nga bayar, Cleopatra? Ay, next week ka, no, Sir Rocco? Ano? Kasta man ng tiimbagam ide. Next week tiimbagam ide pa nagbayad da. Anya dahil daw itan? Iyon naman ang sabi niya kasi, Sir Rocco. Saan ang mabalinti kasta, Cleopatra? Di mo yalang-alang ti may papaniti na itabanan. Tadak kalagat tatay jay. Singir ba? Kanayon ko naman na singsingiran, Sir Rocco. No kanayon asingir, apay nga rodasan nagbayad. Strict pom ngamin adag iti bayar mo. Nalukay kan sa gamin unay, Cleopatra. Sir, sorry. Ginagawa ko naman lahat ang kabailan ko para makasingil lang ako. Pero wala pa talaga silang pera. No kasapula na blackmail ang tapno ang bayan, aramidam. Ha? Sige, Sir Rocco. Ay, huwag kang mag-alala. Gawin ko lahat ng makakaya ko. Tapno makasingira lamang. Buisit ti kastoy. Cleopatra, ikan kay ti makalawas apawayway mo. Ulitan. Dakkalagatan tayo jay, iso adi mo yalang-alang asingirin. Nawatam! Oo, Sir Rocco. Sige. Ano ba naman yan? Ngayon lang naman ako magpalya Ganyan pala si Sir Rocco. Ang dami ko nang naitulong sa kanya. Halos hindi na mabilang.
Pero sa isang pagkakamali ko lang, grabe na ang galit niya. Ha? Grabe naman. Ay, mabisin pa naman ako. Pinapunta niya ako dito sa restaurant. Pero hindi naman siya nag-order ng pagkain ko. Ano ba naman niya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mami, awan ti gayam kong abogado. Nabayag-gayam man nga da iti abron. Anya. Kaano nga asikasuan nyo ti may papan iti papeles ti sanikwayo? Di yun itantan pa'y, tapno malpasan ti amin. Tapno maipanaganan kada kayo ti titulo ti sanikwayo. Saan mo't nga ro da masangon ni Rocco? Taada pa ka kumikuman na. Datayan at ti mga sikaso, no saan na masango, mami? Anya. O sige, damagag to kan ni Rocco. No? Okay lang kan ko na adatalatan ti mga sikaso. Iti dayjay. Saanan anas kan adamagan nyo pailakan kwa na? No ar-arigan, awan bibiyang na iti dayta. Adat ni Cleopatra. Nabiit ka mat, itinapanam, Cleopatra. Nabiit ka mat, itinapanam ko lang. Ikaw na ang bahala sa kabalyo ko, bali ko. Kumusta tinapanam? Ay, pagod ako? Patrip ako? Ah, Wala ako sa mood. Gutom pa nga ako eh. Kulang kasi kinain ko. Huwag mo ako kausapin. Masama ang pakiramdam ko. Nita, nagsimple ti sa lutsod ka. Agkakanat ti sungsungbat na. Ha! No saan ko lang ay ayatin day ta babae. Sinipat-sipat ka. Ano sampay laang nga ron timang kuyog kanyak, Angeli? Sa anak ang makamaneho. Ha? Taapay, mami. Awan ganas ko nga agmaneho. Ang mga numaidong parko ti kotse, numalagip ko ti inaramid dayjay nga Antonia. Ayop dayjay a babae. Jak malipatan ti panang loko na kanyak. Mami, Si kantumot ngamin, Angeli. At damot basol mo itiraytoy. Impasubunak. sorry ka din, mami. Diyak mat nga rod ni namnama akas jay ti aramid dagi jay nga agina. No saan agapukan ka? Saan ko kumaan na mo dagi jay ama na nga lilaw? Sorry, mami. Agpada ta biktima iti daytoy. Siyak laeng tinabiktima, ta siyak tinaawanan iti kwarta. Ha? At daaya na pukaw kan katawan mo. Ana, pakawanan na kon, mami. Diyak mat inggagara ti amin. Diyak mat nagayat ang tinapalabas. Ay na, kasla mabagtitak. Numalagip ko tinapukaw a kwartak. Kasla kayat ko titumong pa, Angeli. Sige, mabit lang tagpalasak, mami. Di mat kunayo arumar tayo. Mabit lang tagabuatak. Kuyugan kayo. Imanehuan kayo, mami. Thank you. Thank you. Anaya? Oh, makita? Di ado na iliwan iti boses mo. Ay nakasla maikaw ak ngagkantamanen, Flora. Kasla ak agdadamo iti panagrik na. Ay na, panagrik nam laan dayta. Ngam gagangay na, tanabayagasan ka nagkankanta. Ngam okay latta. Awan ti nagbali oh. Napintas latta ti boses mo. Thank you, Latan.
Mangisagana ka pa iti kantam ha. Nabitin dagiti customer iti kantam. Nayunam tupay, friend. Panyang, in-ino tayo ti panagimbag ni Sir Samuel anya ay nawaw. Wen nga rod malyong. At damat kit dinagnaan ti panagpapaagas na Wen nga raw ay nawaw. Uun gayam. Atoy ay nawaw. Apay day ta kwarta, malyong. Tulong kumatkin ka Amok nga adaw ti pagkaskastusa may nawaw. May saan ti panang paagas mo kin ni Sir Samuel ay nawaw. Ay na, adda pagpatpatulongak iti dayta, malyong. Asinaw ay nawaw. Ado ti ahensya ti gobyerno ang mabalin ko pagpatulungan. Ay na, Panyang. Naganos ka talaga, Panyang. Oray saan mo akab-kabagyan? Tultulungan. Ay, no asino dagiti agkasapulan iti tulong, isuda at itulungan tayo. Kan may saan matla dagiti baknang ti makatulong? Oray da tayo amarigrikat. Kabailan tayo mo ti tumulong no kaya tayo, saan aya? Uwan matkidi ay nawaw. Nagmayat to pa'y tirik na no makatulong kay ti pada mataaw ay nawaw. Tay kunada nga roden. May mayat ka na tay tumultulong ngam tay matultulungan. Pudno day tamalyong. Angem, kas makita kahit siming putay ni Sir Samuel. Oray saan pa'y anaan-anay ti panagimbag na. Makitan ti kinasingpet na ay nawaw. Wen nga ron malyong. Kan pasaray agsangit pa'y no dadtuma. Rumbang lang agsingsingpetan. Tanakadalit kat nga rodan. Naamiris nan ikinalastog na idi si bibiyag pa'y. Ay idi na pigsapay ko na kuma. Ay nawaw. Ay papanan na nga no saan nakasta. At damat karbangan na amang ilintag kadagiti nagkurangan na idi na pigsapay. Saan tapay nagsisigurado, Panyang? Anyat amaw, amangan no inton na imbagan kat lumastog tumanay na inawaw. Siyempre, saan ang makabail ita? Iso akapilitan nagsingsing pa Amangan no mabain laay nga inawaw. Saan mo't siguro akasta? Ay kat paliiwan ta Panyang ay nawaw. Para makitan to, no na imbaganan. Nupod no ang nagbalbaliwan. Ngam no agtuso-tuson tumanay ay nawaw. Tas wulkaw na nawaw. Anya? Ay nawaw. Ay saan ka di? Jokon le, Panyang. Si Kamay, rapak ko laeng ka di. Ay kwa, ar-ar ko sila tigiwat ko di dyan. Ay nawaw. Ada akong Panyang. Ay nasaya at matlablay. Ala, sumrag ka tarumwarak matan. Inururay ka laang asumangpay. Papa naman ay Panyang. At dalamapan ko asikaswan. Anya launay ayat imapan mo as asikaswal, Panyang. Malaking kakatmanganan. Tamangan mo saan ka pa'y anangan. Ay sige nga raw, tanay mabisinak. Inyabot ko tibisin ko dito. Sige, tarumwarak matan. Si kapay lati makaamukan ni Sir Samuel. Mangan ka, Sir Samuel? No di ka mangan, sakti mangan at mabisbisinak. Ang kape ka, Sir. Buyaan nak nga rod amangan. Ipapas ko ti mangan ditaw. Talimitado ti makan iti mansyaw. Imot na yakapsat mo. Siguro, kasi mo ti ugalim idi napigsa kapayan niya. Puliyo siguro tinauyungan niya. Iso siguro anaatake ka, tanauyong ka iday. Unget ka siguro nga unget idian niya. Basta awak nga rod kinipan niyang, taapay at tinulungan na ka. Kat saan nakamat akap-kapin anaw. Kan, naguyong tikabsat mo. Anya?
talaga na impot ni Panyang. Saan agastadura day chay? Un nga raw, naimpod ni Panyang. Mas daawa ka talaga, no apay at tinulungan na ka. Ada ka di utang na imbaga nakam kan ka, kat agbay bayad kan ka ita. Agwingiwing ka man. Apay nga raw, atultulungan na ka. Iti anya agapaw. Sapay ka na yun abilinin na. Ayak ka no ibagbagakin ni Madam Ariela ti kandam ditaw. Ay, yak mauawatan ti bagbagam, sir. Bayan nga min kay asawam, aya. Unamat ni Panyang ad asawam. Ayan na nga, isukumakit ti mga asikaso kan ka ita. Nagsina kayon, aya. Ay, yak mauawatan ti bagbagam. Apay, di ka makasurat iti papel, sir. Tay surat mo laangan ti kayat mo nga ibaga, Ay, padasa man ti surat. Makaputput ka iti bulpain. Ay, nan, padasa man ti agputput, sir. Mabait lang nga ta mga laki iti bulpain. Adto iti bulpain. Padasa man aputputan, sir. Ay, saus. Matinag man. Ay, di ka pa ilagayang makaputput na imbag, sir. Ala. Ungap-ungapang tangiwat mo. Tapno maka-exercise. Makabalikas kan tulata. Ay, nawaw. At kakamot dito'y lablay. Wan mayaw. Tabi ng tayak di Sir Samuel. Ay, naimbag man tayo may ka. Nadamag mo siguro ti kadak dito anya. Iso nga imbay ka. Malalala. Umay ka. Ay, nawaw. Sukunag ko maitay ni Mundre iti ayan ti trabaho na. Gamawan mat ijay. Iso nagdiretso ak dito'y Ati amaw. At alitaw ay nawaw. Ngam naladaw ti text ni Panyang. At da akong itilugan niya agturong dito'y itay nag-text ay nawaw. Kaya't ko makita day tamon ray. Ay, dayjay ti bagbaga nga awir ko. Tay anak ni Madam Ariela pinapanaw na. Wen lablay ay nawaw. Kakaasi dayjay nga awir ko. Iso atultulungan may. Agtrab-trabaho ngamin manen. Isungawan ditaw ay nawaw. Aya, kanong ay nga umay ditaw. Ay, kaya't ko makita. Ay kat urayam no makita may nawaw. Natair dayjay akas kanyak lablay. Natair abaraw ay nawaw. Dino dito iti opisina ti attorney mami. Iti dayjay arum, iha. Mapantay jay. Sapay ko matamadanon tatisigod nga attorney mi iti day di titom a Luisito. Okay, mami. Oh, aday tang kirog na. Ha? Oh, apay, mami. Mabit laeng. Sa balimatan tinakapaskil anagan iti ayan tiridaw. Ha? Saan matan ani attorney Bartolome ti adda dita? Ha? Tinasayaat. Agdamag tayo, mami. Damagan tayo. No sa dino itanti ayan ni attorney Bartolome. Awan mat gaya man ijay ni attorney Bartolome. Makargaya man iti opisina na. Talaga gayam anabayagan asan nyo nakita ti attorney mami. Wen taawan mat ngamin ti pakasapulak kan kwa na idi. Italang mat amasapul kumanan ti tulong na. No kasta, mami, asino nga nga attorney ti nagpanotaryoan nyo kadagiti kasuratan ang nagpinirmaan nyo kanimang Rocco. At ang amin pakita na nagpinirmaan nyo, maipapan iti utang nyo. Tay mo ni Rocco nga attorney. Anya? Sana balit adamat kadatan ti address ni attorney Bartolome. Nalakalaeng amasarakan taday jay. Sa bagay mo't ket di mami. Ang agawid tapay.
mariknak ti banugkon. Kaya't kun ti aginana. Ay, uray siyak, mami. Nabanugak mo tangag man maneho. Ay, makabanug mo tiyag maneho. Nang runa no traffic. Makapaburyong. Uray siyak nga rod. Manipod na pukaw ti kwartak. Manipod lino ko nakdaychay nga Antonia. Kaslaawanan ti gaganay gayak. Mami. Oh. Agsamit kayo man. Nasakit lang amin tinakam. Kan barukong ko. Diyak kaya't ang umato ti presyon ti darak. Iso ano mabalin? Diyak kaya't ti agpungtot. Iso nga imbes nga akong atak. Isangit ko lang ti sakit tinakam ko. Awanen ti kwartag. Inururnong ko iti mano at awan. Birok tinigosyok na ichay. Agam nagpukaw latan. Agaslawan at yaman na. Mami. Sayang pa'y dayjay akwartag. Sayang, Angeli. Ala, hostol, mami. Saan abali? Tanatiliwan dagiti ng loko kada kayo. Saan abali? Tanong malako yung dagiti sa likwayo. Adon tumanan di kwartayo. Sa bagay matkiti Wen. Numalakok ti sanikwak. Adon tumanan ti kwartak. Isa masapol ang maasikaso ti papeles ti sanikwayo. Tapno malako yun. Nasaysaya at matlaan, no maipanaganan kada kayo ti sanikwa day di Tito Luisito, nga impatawid na kada kayo. Agmamayaw akaslaman dagiti amo kita. Agpapadada nga awan gaganay gayan na. Ni Seruka, nakasanggar iti sopa ijay salas. Madlaw anaunag ti pampanunutan na. Nimot Madam Ariela, nakayda iti sofa. Kat nakapungan iti lupo ni Seruka. Ay, saan damat nga ron abaturang. Nakamulagat damat. Nung awan agsasakap. Kat nimot Ma'am Angelay. Nakasikawin latan nga agsilsilpon ijay tirasa. Siting pretty matlatta day tamam Angelay. Ijay lamat agi ba unti paglaingan day ta. Nanalabang! Kasi ta, ayaban nak manang. Meriendaman, mabisina. Agi ba manang. Nangag na ka di nanalabang? Ay, wan ma'am! Anya merienda ti kayat yaw. Pansay, sandwich, adoba, wano paksay. Saan ka magilibre na bakit ka, nanalabang? Ay, anya nga rod merienda ti kayat mau ma'am. Ibagam tapno amok ti sagana. Dandan ni malpas konto'y inawak. Ay, nawaw. Adamdamalaeng, makaina na aktumanain. Mayat ti trabaho ti restaurant. Agin nawlaeng. Numalpas, sitting pretty ak manay na inawaw. Naglagan ti trabaho nito eh. Naimbaglaki din tadani pa niyang abis spring kaway nawaw. Patak na marigrigat na jay. Ngam ado ti gagayim na big time. Ken, oray ti kapsat na ani Sir Dominador. Adaw ti gagayim da jay babaknang. Puro big time ti gagayim da gijay nga kapsat. Oh, antay ta. Nalpasit ta aramiday. Ay, agpunas ako. Tayo nag-agistambay jay sango to restaurant. Ay, nawaw. Ay, oh, ayusay. Ay, nagmayat ka tag-istambay jay. Ado ti mapalabas mo no kwa. Ay, nawaw. Ado ti mabuya ijay ruwar kay. Ay, kwa. Inakaduan ni mon re ijay entrance. Aduag nga agasis ka dagiti sumrag a customer. Ay, nawaw.
tatimsal di tataksian nagsardang iti bataw. Panyang! Palyaw! Sa dino tayan ni Munray. Ay nawaw, ada di taunag. Pinagmerienda dagiti waitress. Kwa, inawagak ti kabsat ko itay. Imbakadak pailaan. Tasapsapulan manan ni uncle na. Anya, tapay ka naw, ay nawaw. Mailiw siguro Anya? Saan man niyang trabaho tayo awer ka, Panyang? Saan na bali? Agsublinto manan Ay, madanaganak ngamin. Amangan na niya ti mapasamak kin ni Sir Samuel. No saan mapatganti kayat na. Ay nawaw, sige nga raw, tulungan ka mga ayaw kin ni Munray. Alariel, ano sa mga sikaswan ti papeles ti sanikwa, tas ikamat ti sapulit. Dagdagkal nga minti karbangam ta asawam dahil di Luisito. Wan, Rocco. Agpakuyog akto kan ni Angeli. Tamapan kami iti opisina ni Attorney Bartolome. Anya? Diyay sigod nga abogado dahil di Luisito? Wan, suwiti pay. Apay atay diyay pailang ti asit kam. Ni Attorney Bartolome ti makaammo iti amin a papeles ti saniko atayo, Rocco. Ngam gayim dahil di Luisito dahil diyay nga ator. Saan aya? Wan. Ariela, amangan no... Di ka kadi madanagan, Rocco, suwiti pay. Gayamak day jay nga attorney. No gayam day di Luisito day jay, gayamak mat. Ammo namat nga asawak day di Luisito. Patsak atulungan nak day jay. Sige, makamu ka nga rod, Ariela. Kasla damang sit-sit-sit kanya. Sa dino nga tati ayan. Kumusta, Rocco? Samuel. Kumusta? Apay nga, adaka. Natay ka na sana ya. Atay wanak. Di nag-asit ka na. Di nagpapanawan. Taumay ko singiren, di ba 20 pesos nga utang mo kanya? Utang? Awan ti utang ko kan ka, Samuel. Ata, 20 pesos. Bayadan tayo jay. Ti utang kat utang. Nasken abayadam, Rocco. Awan ti utang ko. Awan na. Adda nga ron. Adda utang mo kanyak, Rocco. Agbayad kan. Pati ti interes na. Bayadam. Ti 20 pesos nga inutang mo. Asaan mo anapay bayadan? Nagbalinan at 2 milyon na pesos. Agbayad kan, Rocco. Nagdakkel mo ti utang ko. Awan ti utang ko, kasta. Nagdakkel. Awan ti utang ko. Awan ti utang ko. Awan. Rocco! Rocco! Agreeing ka! Nagtagtagainap ka? Agyaman na ka. Tagtagainap lagayam. Kung naglanog pa'y sunday dyan ay tagtagainap ko. Anyat na itagtagainap mo. Apay akas laad da kabutan mo. Ariela, ni Samuel. Anyat imbagana. Nagtatum ti panagkita na kanya. Nakabutbut ang tilangan. Anya. Ariela, bantayan na ka. Ang mga numaytagtagainop ko manin numadamdama. Ringan nakto, pang-aasim. Anya. Di ka rumrumbar dito silipta. Dito ka lang, Ariela. Bantayan nak amaturo. Wabulan garudan adida intintisul daw. Ay masursuro na. Anya? Kasanon nga ino adda pamilyak abibiyaga dinabi sinandan. Kunada abak nang da. Ngabdilimot tiswil daw. Ay masuro na ka talaga. Ala, Yanos mon lable. Mabitlaang Antoy, alaang pailaang daytoy. Apay day ta akwarta pa niyan. Allowance mo pailaang Pangururayam iti sweldom.
Ha? Ay, sana Diyak kaya ti makautang. Iso pa'y apang panunutik no da utang ka. Saan ko nga ipautang dayta? Itid ko. Diyak pabayadan. Sana. Maibus ti kwartam Alam kit din. Inikanak ngamin jay kabagis ko iti kwartak. Ay, sigurado ka pa niyan. Ay sus, kamabainan ka. Ay awan ti rumba nga pagbainam. Sakit di ko matagbain Takanayo nakagkid daw iti paborkan ka. Ay napan niya. Ay, nagsingpot ka talaga. Managparabor ka. Ay, nubak nang kasiguraw. Adong tinatulungan man niya. Nawan siguro ti Margriga ti lugar tayo. Nubak nang ka. Ta sigurado natulungan mami nila. Saan mo't lang nga iti pinansyal abanag di mabalin nga itulong tayo iti pada tayo at tao. Iso nga uray na kurapay tayo laang. Adalat tamot maitulong tayo iti pada tayo at tao. Sa bagay mo't kiti ay husto ka iti daytapan niyang. Saan la kwarta ti mabalin nga itulong iti pada tayo at tao. Mabalin tayo nga itulong ti mismo abagi tayo. Babaen iti agduduma awagas panyang. Panyang. Agreeing ka. Sir Samuel, makabangon kan makasaukan. Wen Panyang. Agpakada akon. Agyaman na iti adwa sakripisyo. Kan tulong mo kanya. Nagsayahat ka unay. Diyak to balipatan ti utang ko imbag anakam ken ka. Papanamngay. Agawid ako na. Tanay bagag atan. Nag-agsingir iti utang da kanya. Tapno adda pagbayad ko ken ka. Ay saan ka pa'y apumanaw, Sir Samuel? Ado pa'y ti kayat ko adamagan kan ka. Agdardarasak Panyang. Baliwan tanto ti agsarita. Agsubli akto. Sir Samuel! Mabitlaan! Agsubli! Sir! Ay! Tagtagay lagayan. Ay, parbangon ba't kaya man? Ay, bumangon ako na. Inakaagluto na. Hanggang masakpay na. Inakpay kitaan ni Sir Samuel iti silid na. Amangan no nakariingan. Itay pa anak kaluto ak. Diyak mo't la maurayan nga agriing ni Sir Samuel. Sigod mo't anasapang agriing. Sir Samuel! Sir, aldawan. Agriing kan, tagar mo sarkan. Sir Samuel! Naimas mo't titurong na. Itaman pa'y. Katsigod mo't anaridam ni Sir Samuel. Sir, agriing kan. Mangan ka pa'y. Ituloy mo to ti maturog no madamdama. Sir? Ay, Diyos ko. Apay ngay adyak mo't mariingan ni Sir Samuel. Sir? Sir Samuel, agring ka na. Sir? Ay na. Agang-angas pa'y mait. Apay ngay adimot agriingan. Ay, makapadanag. Ni Malyong. Hello, Malyong. Nasaya atay mawag ka. Ni Sir Samuel. Ay nawaw. Apay ni Sir Samuel Panyang. Diyak mo't mariingan. Ay, ang mga na po ay nawaw. Saan, Mart? Nagsapan tupay anaturog idirabe Sige, tumayak di Panyang. Nakataksi bye. Sige,
Urayan ka, Malyong. Bye! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ay nawawa, agang angis pa imot panyang. Wan, nangamjak nga ron mariing. Madanakan. Ita lang amin anarnakan iti husto. Kan sigud anaridam ni Sir Samuel. Ay nawawa, ay mabitlaeng tasyak man timang riing panyang. Ay, Sir! Agreeing ka na nawaw! Sir Samuel! ay. Malyong! Ha? Nagasog! Nagmulagatan! Makita ba nawaw? Kas jay laeng de jay panyang ay nawaw. Ay na, agyamanak. Agyamanak na nakariing kan, Sir Samuel. Malyong, mabait lang ha. Inak isaga na ti kanan na. Sige laeng panyang ay nawaw. Kasarsaritak pa'y laeng ni Sir Samuel. Sir Samuel, anyat mariknam. Sir, ada ka din nasakitkan ka? Anyat napasamakan ka. Apay anag bayag, saka nakariing. Ulit mana, sir. Nagtagtagainap ka? Kasta ka di? Anyat na itagtagainap mo. Ne. Ay, agsangit ka manan. Kunamno mataykan, sir? Apay aya, anyat na itagtagainap mo. Ay, ala. Di mon pilitan tag sa uno marigatan ka, sir. Saanan? Attorney Ana Bartolome. Ha? Iha? Dahito yan ti opisina ni attorney. Ay, uwan nga paiso. Ala, sumrag tayo, mami. O sige, umay ka na, Angeli. Kuyugan nak iti unag. Tapno mangag mo ti anyaman na apagsaritaan mi. Okay, mami. Oh, Ma'am Ariela. Kamusta? Long time no see. I'm not okay today, Attorney Bartolome. Ha? Any problem, Ma'am Ariela? Oh, adda nga rod problema, attorney. Maipapanday to'y iti sanikuami iti day di Luisito. Anya ti problema, Ma'am Ariela? Tiamok ngamin, naurnosan ti papeles ti sanikuami, sakbay anatay. Ang nagan na pa'y matlagayam tinakanagan iti papeles. Tiamok ngamin katsyak tinakainaganan dagijay a papeles. Ang nagan na pa'y matlagayam, attorney.
Ket anya ita, Ma'am Ariela? Kayat ko kuma apa i-transfer itinagan ko dagiti sa ni Kwame, attorney. Iso, akasapulak ti tulong mo. Kayat katulungan iti dayta, Ma'am Ariela. Ngem, narigat ang mapasamak ti bagbagam. Ha? Anya ti kayat mo asawan, attorney? Umuna, Ma'am Ariela, saan yung a conjugal property ken ni Sir Luisito, ti sanikwa ang napanawan na. Ken may kadwa, saan kayo ang nagkasar iti yaday di Sir Luisito? Ha? Awan angam, nabayag ang nagdan na kami. Nabayag ang nagasawa kami. Kan may sa siyak ti mang baybayan iti buwis ti sanikwami. Siyak amin ti mangas asikaso kadagijay. Siyak lang tinangitalkan day di Luisito iti sanikwami. Siyak tinangibilinan na sakbay anatay. Kan imbagana, asyak ti mang tawid kadagiti napanawan na. Tasyak ti asawa na, attorney. Siyak laeng. Ma'am Ariela, uray si katek baybayad iti buwis, ta nagtawid mo't lang iti negosyo day di Luisito ti pagbaybayad mo iti buwis, saan ka di? Ha? Isu ala dingitek, Ma'am Ariela, ngem awan karbengam amangalman iti sanikwa, asaan met aparaken ka? Attorney. Excuse me? Mabalin ti makisingit iti saritaan nyo ni Mami, attorney? Okay, ma'am. No awan karbangan ni Mami iti sanikwa na panawan day di Tito Luisito, asino nga rod ti mang tawid kadagijay? Ay wen, malagip ko gayam. Ayan ti anak day di Sir Luisito? Ha? Kwa? Awanan, attorney. Awanen? Anyat ket mo sa awen, ma'am? Kwa? Nabayagan ang nagpukaw, nagtalaw, pimanaw, kat jak amo, no si bibiyag pay wenno saanan. Anya? Suker nga minday jay nga ubing. Di na kaya ti mabagbagaan, iso api manaw. Sa pulin nyo, ta isulaing taadaan karbengan karigiti sa nikwa ti amana. Attorney, saan ka di amabalin anilaangan Mami ti pakaipatawidan dagiti sanikwa day di Tito Luisito? Unmat ngamin, attorney. Total, syakmat at talaga ti asawa na. Agbayad ak uray mano. Mano ti kasapulam, attorney. Ibagham, nakasagana ak amang ipaay, basta doktoram ti dokumento. Siyak ti pangipanaganam iti sanikuwami. Ladingitek, Ma'am Ariela. Ngem adda ti anak day di Sir Luisito. Iso ti adda karbengan na iti sanikwa ti amana. Kasano nga ron dayto yan, attorney? Kasano ako? Excuse me, sungbatak di ti awag ko. Buwisit at talaga ti kastoy. Saan ang mabalinti imbaga ni attorney? Mami, nalawag mo ti imbaga na. Awan ti mabalin nyo. Ni Monray ti addaan karbangan iti sanikwayo. Buwisit kit ti kastoy. Jay awan serserbi na at tao ti agnumar iti kinabaknang ko. Saan ang mabalin? Mami, parta kampay ti agpataray, Angeli. Kayat ko ang makasarita ni Rocco. Imbagam kumabayadan tayo ti hustua. Basta may remedyo ti amin, Ariela. Imbagak. Nga madlaw adi na kayat ti singasing ko. Anya? Saan ngamin apapasuksukan dayjay nga attorney? Gayam ngamin day di Luisito dayjay nga attorney. Puisi ta talaga ti kastoy. Kasano dayto yan, Rocco? Sa bagay, nalakalang mitkit di dayta, Ariela. Ada remedyo iti dayta. Ha? Kasano ko ma?
Padispat sata, day jamon ray. Anya, Numapukaw day jamon ray. Si kantong tadaan karbangan ka dagay ti sanikwa day di Luisito. Tawan matanti kakabagyan na. Roko. Awan niya. Umanugot ka iti singasing ko, Ariela? Ay, si kagayam ti bagbagada nga anak ni Madam Ariela Baraw. Ay sus, nagtaer ka ba't gayam nga ubeng? Saan akong nga ubing, nana? Ha? Ay, baro ko na kumay. Ay, hindi, nagtaer ka Baraw. Kuna ni nana Panyang, da kayo kano ti kabarbaro ababaon ni J Mansion. Ay, Baraw. Ijay mansyon yaw ti pagtrab-trabahwak ita. Kumusta ngay da mamakan manang ko? Kasjelat na, ungat da nga ungat. Saan dak ka di asap-sapulan da mamak, nana? Ay, saan man Baraw? Jak tupay amo nga da kang anak ni Madam Ariela. Ta saan dak adak da kamatan iti saritaan da. Damalungkan panyanglat na kaamwa. Kasta ka di, nana? Baraw, linaksid da kan samot nga minan nga anak ni Mamam. Jak amo nana. Pinapanaw nakmat ngamina ni J Mansion. Apay ngay. Saan dakmat ngamin akay kayat? Idinatayin ni Papak. Nagbalindamot na nauyong kanyak. Anya? Ay, una yan. Anya a klase nga ina ni Mamam. Apay ana iturod na tinang papanaw kan ka. Anak na ka, ngam pagtalawon nakakit din, akasla ayaw. Wan nga rod. Ngamjak kayat ti agimulay ti sakit tinakam. Ta saan akayat ni Lord ti kasta. Ay na, agsungani kayo iti ugali ijay inam Baraw. Nanaknakam kan sapay ngam ni Mamam. Ha? Ala, saan mo't nanaknakam mo't ni mamak takanayon na nga ibaga idi kanyak, analaing kano. Ado ti amuna, kan nasirib kano ni mamak. Nasirib ay iti kalukwan. Ha? Anya jay kunam, nana? Ha? Ay, ikwa? Ay, awan Baraw! Awan, ay! Ni mamak ti umawawag? Hello, mama? Sa dino ti ayan mo ita, Monrey? Kwa. Kuna ni nanapan niyang. Tsak ibagbaga ka da mama ti kadak dito ayan ni Uncle Kwa, Samuel. Hello? Ayan mo, kuna? Kwa, mama? Ibagam no sa dino ti ayan mo, tasukunan ka. Ha? Apay ka di, mama? Adta pagsaritaan ta. Napatag abanag. Pagsaya atam na ito'y. Ha? Anya ngay dayta, mama? Di mo namuan. Basta ibagam no sa dino ti ayan mo, tasukunan ka, itamat laan. Kwa, narigat yo masapulan to'y lugar ngayan ko. Imposible Ayan mo nga minita. Jak nga rod ammo, mama. Anya? Sige. Agkita ta nga ron ijay plaza. Agtaksi ka. Ibagam a plaza ipapanam. Sige. Mawagak manan inton madamdama. Basta agsagana ka. Agrobot ka. Bye. Bye, mama. Ala, kasano nga tanngay? Ay nawaw, saan mo re? Di ka mapan. Ha? Anyat naknakanda dya Amada Mariela? Apay ka nawa kayat naka makasarita? Anyat ibaganakin ka, ay nawaw. Jak amo tata? Di namat imbaga? Ay nawaw, saan ka mapan? Ha? Makapaatap mo dya mamam. Pinapanaw na ka, kalpasan na, kaya't naka makasarita.
Panyangay ti kayat na asawa na nawaw. Sa anak amapan, kunam, tatamalyong. Wen, apay kumamapan ka nga ay nawaw. Ala, amangan mo agungot ni mamak, tata. Ay bayam nga gungit, saan nakaaman ano dayay? Basta saan ka nagpagpakitakin kwa na ay nawaw. Ha? Ni mama man ang ti umawawag, tata. Ay nawaw, sungbatam. Tay bagaba saan ka amapan? Mabutungak, tata Malyong. Sigurado nga ang tanak. Ay nawaw. Nan, tasyak timang sungbat. Ha? Hello, Madam Mariela. Hello, Madam. Hello. Hello. Ay nawaw. Incancel na mo ten munray. Talaga sa balit agparparik na kanya kabaraw. Panagkunak at dadakis a plano ng aramiday. Ay nawaw. Basta di ka makisinsin narakin ni mamam. No saan nag-akadwa munray. Wan? Ay nawaw. Uwen, tata Malyong. Jelly, Romwarta, Papananta, mami. sa pulanta ni Monray. Anya? Mapanta iti lugar a mabalin apakasarakan takan kuana. Di mat inawagan nyo. Di na kaya ti makisinarak kada kayo. Saan ani Monray ti simmong bat iti naudi aya awag ko kan kuana. Anya? Dayjay amalyong tinangsong bat iti cellphone ni Monray. Anya? Ha? Talaga ang manakibiyang day di alakay? Wen garod. Iso asapulan ta ni Monray. Kat no kasapulan a puwersaan ta sumurot kadata. Aramidan ta, Angeli. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.